begréissen iech zur nächster Episode vun Splatoon 2, der Octo Expansion. Jo, mir hate lescht Kéier wierklech hei ënne gutt geschafft. Dir gesitt, et ass 76 vun 80, mee et misst ee soen am Fong 74 vun 80, well mir jo hei nach zwee, déi mer bis zum Schluss ophalen, wou et absolut net gaangen ass. Haut gi mer dann de J01 probéieren. Dat wäert ee Schönheitsfarm sinn, wou mer den Obermotz musse bekämpfen an Mir wëssen, wéi ee Boss dat do ass. Et ass nach déi fliegende Untertass, déi nëmmen iwwreg ass. Kampf mat de fräie Radikale, also ass scho e bësse bal hei politesch ugehaucht, deen, dee Saz. Also do sinn ech elo mol gespaant, wat et gëtt. An ech hunn do elo den, schonn eppes gesinn, wat mer kéint gefalen, respektiv iech kéint gefalen, well ech absolut net mam Tintendüser eens ginn. Voilà, eng Belounung vun 4.500 a mir mussen 3.000 bezuelen. An. Mir stierzen eis hei elo eran an dir wësst, dat do ass d'Ligne Untertasse-Level, dee mer elo hei wäerten ugoen. Voilà, kann ech elo esou doriwwer fléien, jo? Wär ech scho bal do gestuerf. Voilà, kuerz Paus. Dat ass den Octoplanzer Planscher Plus an si maache mer wierklech de Gefalen andeems se andeems se mer de Sniper ewechhuelen, gell? Dat muss de och mol bedenken. Well am normale Let's Play ass Splatoon 1 Ech hunn elo guer net opgepasst wat mer elo gemaach hunn, mee mir hunn en Treffer erreecht. Ah, okay, mir kréien do Mir kréien do heiansdo Kaddoe geschéckt, déi ganz interessant sinn an déi mer och vläit missten treffen, ne? Déi komesche Soundmen an déi sinn nei. So, lo si mer vläit méi héich, awer kéinten och vläit dann eng Kéier treffen zur Ofwiesslung. Dat mer wierklech net hikréie momentan. Also dat ass, ech weess net, mat engem Sniper konns de awer besser, bon, mir feelt d'Experienz, do si mer éierlech. Mir feelt einfach déi Experienz mam Titendrüser. Et gi spaasseg Moments fir iech. Hoppla. Mir hunn awer ëmmerhin een Schnéi getraff, wéi mer et gemaach hunn. Mir hunn anscheinend den zweete getraff, mee net matkrut. War net schlecht. Also da sehe ich sie zielen und hoffen, dass wir vielleicht ein Caps treffen. Déi hei gefale mer wierklech, also dee Feature mat de Bommen. An natierlech hu mer do de Schutz. Sou, mir maachen erëm eisen Trick. Hoppla. Trick, dee bal an d'Box gaang wier. An dat do gëtt gëtt aarscheg fir herno, wa mer déi beweegend Géigner do kréien. En ass awer scho e bëssen ugehaucht. An déi do sinn zwar einfach am Sënn vun, mussen eis einfach da drëm verstoppe ginn. Hoppla. Du gesäis deelweis net, wëlls du dann erëm selwer mat der beschäftegt bass. An een ze treffen ass einfach gesot. Ech wëll net wëssen, wa mer elo dat do scho lo am Ufank mat zwou, wéivill der an deenen aneren Etappe gespronge kommen. Da kommen awer wierklech gutt u mech drun. Okay, e bësse Pause, bis mer Schutz erëm hunn. Muss ech méi no dru vläit? Ja. Ja, keng domm. So, eng Etapp gepackt, aber dat huet awer laang gedauert. Äh, well ech net sou richteg eens ginn, a mir hunn, ech meng Quietschent war deemools net schwaarz. Déi hunn se da lo sou ageféiert. Elo kënnt dann déi Etapp mat 4 Leit. An ech hu mol iwwer folgend Verhal. Et muss e bësse méi no dru ginn an dat ass de Risiko. De Risiko ass ebe ginn. Oh jo, de Risiko ass elo definitiv do. Lo ass d'Passage vun eng Kéier salzeg laanscht spréngt. Dat do war knapp wéi Sau. Oh Gott. An da wëss de, et sinn 3 Etappen ëmmer. Du hast grad Chance, well net ëmmer een verplempert. So, ech spréngen do dohinner. Fir Speedrun ass dat do wierklech ëmmer wichteg, wou en hispréngt. So, 10 Mann nee krut, well se esou komm. So, se kommen elo e bëssen definitiv méi oft mateneen. An awer gesinn ech net wierklech wéi en et mécht, wéi en se ofschéisst. Voilà, mir hunn d'Tick krut. A lo si mer zimlech no drun a mir kéinten déi Etapp hei gutt ofschléissen. Voilà, eng ganz interessant zweet Etapp. A lo kënnt d'Passage wou si hin an hier sprangen, mengen ech. Voilà, déi doten, dat gëtt net witzeg an sou nach méi creepy Bléck drop wéi deemools. An hat den Eemerschoss do, Eemer-Spam eenkeges benotzt. So. Oh Gott. Kënnt dat lo all Kéiers oder war et dat? Oh Gott. Also ech fäerte ganz, hei gi mer awer eng Kéier drop, mer muss jo bal hei eng Kéier stierwen. Dat sot ech jo. Ähm, gutt, dat mer virdrun net ofgekrazt sinn. Muss wierklech soen, elo kënnt, mécht elo nach eng Kéier dat, respektiv meng Fro, huet en eng Kéier, voilà, en huet den Hochdruckreiniger. Mir si bësse low, dofir waarde mer kuerz. En huet en nach eng Kéier mol sécher dat. Gutt, dat mer eis esou e Wee iech ze gemaach hunn. Jo, mol iwwerdreift, mäi Jong. An déi do kënnt och nach eng Kéier zur Ofwiesslung, also sécher. Bass du salzeg op eis? Dach näischt gemaach. Oh, Jong. So. Ech kann do net ugräife goen momentan. Hunn ech elo meng Weste krut? Ech weess et grad net, gell. Ech schwammen e bëssen hin an hier. Schalalalala, well et sou cool ass. Do ass ëmmer sou wéi CML, wann se géif kommen. Een hu mer krut, zwee mer krut. Mir, mir wëssen zwar net, wéi mer et gemaach hunn, mee mir hunn et ukrut, hikrut, pardon. Mann ass der salzeg. Lo ass der awer komplett um Overhype. Ah, Jesus Christ. Ah, et war sou gutt, mee da kommen ech do net fort, well ech keen Tempo näischt drop hunn. Also, äh, Verzweiflung. Héier da raus. Ja, dat ass dann ze aggressiv. Also ech muss déi Attacken ofwaarden. Das ass halt keng sou domm, wa mer... Well do hu mer méi Tempo drop, dir mierkt et jo awer. Natierlech, da komme mer net drop. Ah Gott, ja. Oh Gott. E krut komplett an de Kapp geschoss, fir do esou dran ze goen vu mir erëm. Do och erëm net, net defensiv genuch. Do och erëm, mir hu se net méi all. Ich brauch Sichtschutz. Ah, ich kéint katzen. Ich kéint so richtig katzen, weil et war gutt. Ach, mee du hues keng... Kanns néierens... Ah, bezuel mer se. Dass déi Passage, wëlls de ganz Zäit geforcéiert bass an Loft ze hin an hier ze hopsen, bass du rof. Muss ech da wierklech do de Buedem hei afierwen? Jo, maache mer dat elo mol. Na, dat kanns de direkt do man, da gi mer scho getraff, ne? An dann hänkt de Buttek schonn erëm. Ja, keng Ahnung, wat méchs de dann do? Se huet eng Passage, lo huet en d'Attack benotzt net méi vill. Ech versti grad net drëm wisou. Lo geet, lo geet deen do triple oder well nee, mir sinn, mir sinn an der drëtter Etapp nach ëmmer. Ech kucke guer net do, wou s den hi bass. Ah, fuck. Ja, mee wat mësst? Keng Ahnung. Ech versti seng seng Manéieren net, wéi en ugräift. Komplett random. Deet mer leed, dat ass komplett random, wat mer hei maachen. Ja. Mir feiert Schmill. Mal gucken, wie viel wir haut draufkommen. Dann hängt mech hei mat der scheiß Mauer, ja. Ah, da steht Saphir enger Nues, dat do ze man. Kann ech en domadder stoppen, wann ech treffe giff? Ja, mir giffen ëmmer treffen. Dat hunn ech mech grad gefrot, mee mer kréien dann awer keng weider Kéier hin. Ech hätt de Boss méi cool fonnt, wa se mat de Bomme méi iwwerdriff hätten, awer net dat do. Dach, mir kréien en da gebremst. Okay. Mir hu keng Weste, ja. Nee, mir hacken net. Mir hu schon eng Véierelstonn. Wat gëtt am hallef Stonn e paar Mol kucken. Ähm, ja. Eenzeg Virdeel, et misst jo eng theoretesch de leschte Boss sinn. Wir kréien e gebremst an wir kréien eng zweet. Ze aggressiv, mee ech muss et maachen, well soss bekratze se of. Kratzen egal wéi of. Voilà. Gesitt der wéi faarweg se ass schonn. An ech gi lo esou aggressiv do dranner, dat ech wahrscheinlech erëm ofkraze wäert. Yes! A lo komm, lo komm. Du muss aggressiv dragoen, dat war et. An ze aggressiv an ech hätt do erëm kënnen eng an d'Schnëss kréien, mee ech kréien et hin. Ah. Ech hat en Trauma vum éischte Let's Play vun der Story Mode vu Splatoon 2 mat deem doten. An dat Trauma hunn ech haut iergendswéi awer gepackt. Mir kréien 4.500 zréck, mir hu bal 6 Mil bezuelt, mir si erëm op 40 Mil awer hikomm. Ähm, en ass mir perséinlech ze random gewiescht. Am Sënn vun, du weess net, wou et higeet mat em, wat e mécht, wéi et mécht. Mir kréien elo hei e wäissen T-Shirt. Dieses weiße Weiß. Et ass sou onopfälleg, mee et huet awer eppes, jo. Onopfällegen T-Shirt. Muss de och duerch de Kapp goe loossen, da muss de gäile Level hei an da kriss de e wäissen T-Shirt geschenkt. Dat ass Splatoon 2 Humor. Sou, Dir mierkt mir nach 3 Levelen nach net gesi, nach ni gesi bis elo. Ech kucke just eng Kéier wat et ass. D'Vorgaben nobauen, dat heescht nächst Kéier gëtt bësse méi mat klassescher Musek hei bei mir um Youtube Channel um vun Team Lëtzebuerg. All Géigner vum Zäitlimit ze knätschen, dat gëtt e salzege Part. An hei musse mer eis duerch d'Zil erëm mam Kapp duerch d'Mauer rennen. Also dir mierkt, d'Gebühren ginn do manner. Dat heescht mat de Gebühren misste mer am Fong duerchkommen. A mir hu hei och nach een e Coin, dee leschte Coin, dee gi mer nächste Part da sichen. Ech huelen un, et ginn nach 5 Parts, respektiv et ginn egal wéi 3 Parts an da muss ech kucken, ob ech wierklech do eng Let's Play Livestream Session maachen als Ofschloss, fir déi do ze ze rippen am Sënn vun 20 Stonne spillen an sech opreegen. Ech kucken eng Kéier, wat hunn déi fir Gebühren, 10 Mil an Mil, ok. Also dir mierkt, Et gëtt awer alles sou lues wäiss. Mir kruten e wäissen T-Shirt an d'Punkte sinn och sou lues all wäiss. An ech menge mat där Feststellung maan ech mech hei lo raus. Voilà, hie spillt och erëm schéi brav Splatoon. Ech soen iech erëm décke Merci fir d'Nokucken. Mir bleiwen da bei 20 Minutten ëm Dréi. Nächste Méinde geet da virun mat enger Aart Konschtmuseum ronn. Bis dann, ciao ciao, ären TL Bendeka.